hi Pathian nih amah bawmtu bak ah a sermi si. Nupi le hin an rak biapi taktak i Evi cu Pathian nih Adam mission a pek ah khan Adam ṭuan dingmi bawmtu ṭha bik bak ah a pek nain Adam tu kha bawmh loin zeidah a tuah tiah cun khuachia tu kha a bawmh. Cucu a poinak a si. Kan nupi le hna nan vale hi kan bawm u law innchungkhar kar fale cu kan tei hrim hna lai. Pathian minung fanu le fapa kan canter hrim ko hna lai. A caan ahcun pale nih kan fale kha ei phone le iPad le hi TV hi zohter tuk hna hlah tiah kan vun thlauh hna. Nu le nih ei nang hi susui pa hi a cuti ro cun vanmi hme mawn si hei zoh pah ve ko hna seh, leng i va chuah i mi ṭhalo va i komhnak cun inn te i video an zoh hi a ṭha lo maw tiah nu le nih nan vun ti hna cun kan fale thluak kha vik tiah ai khuai i kan fale vialte kha nu le lei ah an ṭang i pa le cawnpiaknak khan ngai ti lo. Pa le nih ei video hi zoh tuk hlah u, video nan zoh zong si le Pathian kong a si ahcun a ṭha, vawlei thil kong lawngte nan zohmi hi nan nun rawktu si tiah pa bik nih a ti a si si ahcun nu bik nih cu dawk si cu ngol u tiah nan vun i bawmh a si si ahcun zia fale hrin ciami cu nan thlauh khawh hna lo. Ka chim tawnmi ka vun nolh ṭhan hmanh lai. Nan innchungkhar kan rat tik i innchung in nan fale nan vun auh hna. Sisui, mengmeng, caceu, pa kham rak chuak u tiah nan vun chuahter hna i thla kan vun camh hna lai. An mit vun zoh khi a nuam ngai. A cheu cu thlacam kha an i ngaih tuk. Thlacam dingah khan yin yin ce ce tin aw tiah Pathian hmai ka kun ti tein a kun men um. A cheu cu an phone an deh lio kha ta si rua maw, an hawikom le he chatting an tuah lio ma si maw, an ai puang an hmur kha an i le i me teng tungpi khan an ṭhu i thla kan cam lai kan timi vialte kha tlau dih lakin nan fanu le kan hmuh hna hin kan ṭih hna hi. Nan fanu le hna hi thlacampi ngam lomi tampi nan um. Kan in ṭih tuk hna. Zeiruang dah kan in ṭih hna ti cun khuachia khaan in nan chuah tikah ṭih nan nung tuk. Khuachia nan i hawikomhnak kan nan chuah tikah tuk a sum tuk. Nan tong cio ko lo ma? A cheu cu ihnak khaan in a chuak duh bak lomi do nan um rih cu. Chuah kha cu ai rel deuh. A chuak duh bak lomi fanu le fapa pastor te an rat zong i a chuak duh lomi fanu le fapa tampi an um. Kan va ṭih ve hna aw. Ka fanu le ka fapa si ding ahcun i thim khawh khi selaw i thim lo ding bakmi fanu le fapa cu thlacam zong zei a rel lomi, Pathian rianṭuantu pastor te zong upatnak thlarau a ngei ti lomi fale cu na upat tikah khan na pianthar lo ahcun zei ngaingai na si hrim hrim lai lo. Nu le pa hi kan i bawmh i nu le le pa le nih hin kan i bawmh i kan fale kha ke lo hrek kan reh hna i Pathian biatak lei kan kalpi hna siah cun an ṭha hrimhrim lai ti hi Pathian biakam nan sinah thawngthanh kan duhmi hna si. Zan kan nu nih phone a vun ka kuat i khaukhihnak kong i Bible cacang kha tam deuh in ka duh i vun ka kua law tiah ti ka vun lehmi cu kan nu kai lawm tuk. Bible cacang na ka hal i kai lawm tuk. Zeidah na tuah ka ti. Rengkun atu lo lo sen um lio si a umpitu tete hen um i cu umpitu hna pahnih cu khamhnak biatak an theih khawh nakhnga ding ca chat tiah ka cawnpiak hna i atu hi an tawn i kua te chat tiah thla ka campi hna lio si ah kai lawm tuk. Na duhmi Bible cacang kha vun ka hal ka ti. Bible cacang kan i kua kai lawm taktak si. Kan nupi le nih thlarau tlau tlaihnak rian i nan kan ṭanpi lo ahcun pa ti hi cu kan au sawsawh i a phi hma chuak hi a har ngai. Kan nupi le nih nan kan dirkamh a si i kan fale kha ke he or he kan tlaih hna siah cun fale thlarau tlau tlaih hi a fawi te dawk ko ti hi biathli chim kan duhmi hna si. Kan fapa upa bik hi keimah nih thawngṭha ka chimnak in Pathian dawtnak a thei. Kan upa bik hi biakinn i Children Church Crusade an tuahnak in Pathian dawtnak thei. A nau le nu pahnih hi a nu nih thawngṭha a chimh hna nakin khamhnak an co. Zeitluk in dah nu le va kan i bawmh tikah hin a sunlawi. Cucaah kan fano hna le kan fapa no hna hi thlarau tlau an si lio caan ah an no lio te ah hin kan pahnih in kan i bawmh si ahcun innchungkhar khar khuachia luhnak innka vialte hi kham hna usih law kan innchungkhar khar ah Bawipa nih sunparnak a co lai. Sihmanhsehlaw Evi cu an pa bawm ding a simi kha an pa tu bawmh loin khuachia tu a va bawmh i khuachia kha an i hawikom i khuachia planning ah khan ai fonh i amah duh ning te khan khua a khang. A cheu kan nupi le cu va le he nan kan ṭanpi duh bak lo i va le bawmh a duh lomi mah bing te khua sami nan um i cu a poi taktak. Khuachia hi innka ka on piak rua ti na hngalh lo lio ah hin kan nupi le nih hin khuachia innka hi kan family luhnak ding ca hin nan rak on ṭheo tawn i cucu a poi ngaingai mi si. Evi le khuachia cu an i komh tikah a donghnak bik ah khuachia nih khan a thluak a lak i a thluak a lak tikah an pa a simi an a lu a um ko bu ah amah te khan planning a suai. Bible Genesis in Biathlam tiang zoh law innchungkhar khar ah pa bik hi a lu a si ee ti. Pa cu a lu a si zungzal. Biadang in ka chim si ahcun family ah hin pa hi king kan si, nu hi queen an si. Pa hi siangpahrang kan si, nu hi siangpahrang nupi nan si. Pennak pakhat ah hin ai tlukmi nawlngeihnak pahnih a um ahcun cu pennak cu a rawk zungzal. Ka van nolh ta hmanh lai. Pennak pakhat chungah hin nawlngeimi an nawlngeihnak ai tlukmi minung pahnih an um a si siahcun cu pennak cu a rawh zungzal bantukin kan nupi le nih va le he kan i tluk ko nan ti va le nawl loin program nan suai nan duh paoh in nan um kal ah hin innchungkhar khar Pathian pennak cu kah hram ai thawk i rawh hram ai thawk zungzal. Kan nu hi Bible ka cawnpiak lengmang i ka cawnpiaknak ah hin a kum in a ka zulmi si caah zeitluk i kan duhnak kan watana ai kaih lo zongah a tlaih bakmi cu va le cu kan lu bak nan si ti hi a philh bak lo. Va le kan lu an si timi nih hin kan nu hi a tlaih taktak si. Cucu piangthar nun cu si awk si. Kan watana mi kan duhmi ai khah lo zongah hin va le cu kan lu a si tiah niamsang deuh i na um lo i ka va hi ka lu a si, ka va khunpionak in thil ka tuah hau ti na hngalh lo i kan i tluk ko. Australia tham ah cun amah zong cuzat ei kei zong cuzat ei kan i tluk na ti. Ai tlukmi power exercise na tuah bak ah hin cu pennak innchungkhar kha cu a rawk colh ti hi kan sinah thawngthanh kan duhmi hna si. Cuti ka ti tikah vale nih kan in tei hna i kan duh tik paoh ah kan in tuah hna lai ti a si lo cu nan zate nan hngalhmi si. Vale hngalh lo i a thit thup i khuakhan phaisa tolrelmi, dawr ah kal a hmangmi, nu le pa a thli tein phaisa kuat a hmangmi kan vale thamtham chan ma kut ke da ma kan tauh ti Laitlang i an nawl kan rak ngeih hna kha za cang hi aw sin kan phak cang hnu ahcun kan mah kut ke ve. Cucaah ka duhmi ka nu ka kuat lai, ka duhmi kunau ka kuat lai, kan pa hngalh a hau lo na vun ti i ai tlukmi power nawlngeihnak exercise na vun tuah khan cu innchungkhar khar cu a kak colh. Ramdang in an buai cemmi cu nupi le nih va le hngal lo phaisa kuat si. Kei ka far le ka timi hna cu nan va le hngal lo i kuatmi phaisa pakhat hmanh ka duh lo ka ti. Va le hngal lo i phaisa kuatmi cu black money si ka ti tuk. A cheu cu va le hngih lo tein phaisa tolrelmi, inn lei ah phaisa kuami, dawr ah duh paoh i kal le tolrelmi, va le cu biapi deuhnak kan hni a za ko. Norway dan tak cun 50 50 50 50 kan si tiah 50 50 kan si ai tluk bak kan si na ti i nawlngeihnak ai tluk in a hman bak ah khan cu innchungkhar kha cu rawhram ai thokmi innchungkhar khar a si ti hi zeitik hmanh ah na philh lo ding ah ka duh i Evi cu khuachia nih a thluak a lak i a thluak a lak le cangka tein an pa hngih loin planning a suai i cu planning a suaimi cu thingthei kha a lawh i an pa a pek ve i nupi le bia al cu har tuk fom kaw ee tiah ti amah zong cu a ei ve. Cuticun Pathian nih a derh hmasa bikmi innchungkhar khar hi fak piin a rawhnak a ruang a si. Cu Satan hlennak cu nihin kan innchungkhar khar kip ah hin dong loin a lut pengmi hi a ruah zia awk na thiam maw ti hi tuzan ah hin Pathian bia chim ka duhmi a si.